just tá soléirú ó ag teastáil mar costa mar caithíorlach den costa Gaeilge na Gaeltachta agus lucht lára na Gaeilge maidir leis acht nua sin ach na dTeangacha Oifigiúla. Cóhfuil sé sin go háirithe an córas cén cuí is féidir leis an acht nua sin atá barartaithe a bheith pléite aganne ar an gcosta. Sin an rud atá ag teastáil Tá sagam go bhfuil sé bartaí agah ach tá muidne ar an costa a géirí go dúcadh sé os ar cór go pránach anas go maimmuidean an obair a slábha chéile agus acht nua chur chun cín. So an ceist an bhfuil gá le cinenne sa dáil seo chun an acht nua sin a chur os ar cór, nó an féidir leat, nó an ara sinseach nó seoirseach an cinenne sin a dhéanamh. Gur míle maithagad a híisi. Túirí an ara sóisiúach freagra gon teachta tá obair á dhéanamh agus obair déanta ag an ara agus cuirimé os a chóir gur bhfuil sé práineach dúirí sé ólas agus ólas crín chuig an teachta agus an teach.